Үтүө күнүнэн, күндү оҕолор, күндү төрөппүттэр! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыт кэлэн олорор. Дьэ бу буолаары турар аҕалар күннэринэн биһиги Майабыт сэлиэнньэтин олохтооҕун, биэс оҕо аҕатын, сүрдээх үчүгэй адьынаттаах бэйэтэ умсулҕаннаах коллекционер киһини Егоров Анатолий Ивановиһы ыҥыран олоробут. Бастатан туран, дьэ, эйигин кэлэн иһэр аҕалар күннэринэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан саха ыала хаһан баҕарар, ханнык баҕарар ыал буоллаҕа дьоттон аҕата чөл туруктаах буоллаҕына, кини бигэ туруктаах ыал буолар уонна эрэллээх, олох кириэппэс курдук дьиэҕэ аҕалаах буолан олорор дьоллоох ыал буолар дии. Дьонуттан сахалар буоларбыт быһыытынан бастатан туран хаттан хааннаах, кимтэн кииннээх диэн дьэ өбүгэлэрбит курдук кыратык билсиһэн ааһыахха. Мин манна Мамайаҕа 1965 сыллаахха төрөөбүтүм. Бэйэм Майабын диэхпин сөп. Уонна бу Майа оскуолатын ахсыс кылааска үөрэнэн бараммын туохха ахсыс кэнниттэн үөрэххэ киирбитим. Туох тыа хаһаайыстыбатын тугар оччолорго техникум буолла техникум онно үөрэнэн бараммын ыйдан биир сыл үөрэнэн баран ыйдан уурайа хаалбытым уонна кэлэн Хаптаайга онус кылааһы бүтэрбитим. Оттон бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан? Бэйэм дьиэ кэргэним туһунан эттэххэ, кэргэннээхпин, биэс оҕолоохпун. Оҕолор билигин тулаатаннар бары почти бары үлэһиттэр, кырабыттар хаалла. Кырабыттан студенныйдыр. Сиэннэрдээххин? Аа, биир сиэннээхпин. Биир сиэннээххин. Сөп, молодец. Наһаа үчүгэйдик. Уссайынан эһиги аймахтарга дьэ сиэн оҕо элбээн истин, өссө эһээ буолан бараммын, өссө хос эһээ буолан, хос-хос эһээ буолар дьолу билэ. Сиэн сиэн хос-хос сиэн сыта минньигэһэ тыы алдьархай сүрэх быар ортотунан киирэн тахсар буоллаҕа диэбит. Онтон дьэ бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибитигэр буоллаҕына бу Дьикти умсулҕан баар дьоннорго. Оттон араас киһи барыта бэйэтэ тус-туспа көрүүлээх, бэйэтэ тус-туспа дьарыктаах буолар. Ким эрэ ыллыыр, ким эрэ үҥкүүлүүр, ким эрэ уруһуйдуур, ким эрэ кинигэ ааҕыытынан үлүһүйэр, ким эрэ суруйар, бичийэр. Оттон араас буоллаҕа диэбит да. Онтон дьэ бу биир дьикти умсулҕан буоллаҕына коллекция диэн. Дьэ коллекция диэн Туох дьикти умсулҕаный? Оттон быһаарыыга көрдөххө, тылдьыттарга көрдөххө, дьэ бу биир тугу эрэ этэ хомуйан, темалаан, наардаан мунньуу бу коллекция диэн буолар да. Уонна кини ол мунньааччы коллекционер диэн ааттанар. Дьэ эн аан бастаан туохтан сылтаан бу коллекцияҕа коллекцияҕын мунньары хаҕалаабыккыный уонна тугу мунньар буолбуккунуй? 1979 сыллаахха оскуола үөрэнэ буолла дии. Аҕам аахыттан Хаптаайыга постоянно киирэллэр этэ, олороллор этэ онно. Онно ол киирэ сылдьаммыт эһээбит эргэн паара бар. Онно ол аҕам кэлэн били күһүн бэрийэ сылдьан, сааһылыы сылдьан сырыттаҕына мин тахаммыт оҕо оҕо курдук мэриктээммин эмиэ ону-маны таххаммын эмиэ таххан көрөөччү истээччи буола сылдьаммын алҕас Маны үөһэ полка баар этэ. Хахалы лаабыс диэн ааттыыллар. Ол үрдүгэр эрэ туох эрэ маны кутуйах кутуругун курдук быга сытар этэ. Буор быыһыттан. Быыл быыһыгар этэр этэ, но тардааччы буоллум. Ол тардыбытым мөһөөччүк таххан кэллэ. Укси. Тирии мөһөөччүк. Ол иһигэр эрэ арыйбытым үрүҥ көмүс монеттар сылдьаллар. Уктей. Ыраахтааҕы бириэмэтинээҕилэр этэ. 1912 сыллааҕылар, 1909 сыллааҕылар иһин бааллар этэ. Сэттэ штука дии аҕыйах штука баар этэ. Ону ыламмын мин дьэ үөрэн-көтөн һуу дьэ соһуйуом үрүүгэ уотта. Уонна ол аҕабыттан ыйыппытым бу кимиэнэ буолуой диэммин эһээбит түбээбит дьэ туохха ыарахан күннэр буоллахтарына диэннэр баар кистээбиттэрэ буолуо диэн сабаҕалааһын эрэ быһыытынан хаалан хаалбыта. Уонна ол оҕолору ылан бараммын ыламмын илдьэ сылдьыбытым уонна оруобуна 1980 сыллаахха Олимпиада хаалыммыта диибин. Ол онно туох хаччыбатах кыбыта манньыттар. Ол олору мен хомуйталаабытым, ол онтон хаҕаланан бара турбута. Ону бастаан ти копейкалар буолла дии. Бытахпайдар. Нумизматика диэн аатырар коллекциялааһыҥҥа. Онтон онтукабын элбэтэн обычный күннээҕи туттуллар хаччыга эмиэ мунньан киирэн барбытым. Уонна элбэтэн иһэн кэнники кумааҕы хаччыны эмиэ мунньар буолбутум. Онтукайын эмиэ тус-туспа ааттаах диэбиттэр. Кумааҕы хаччы Кумааҕы хаччы гиэнэ банистика диэн. Оттон туох монеттары мунньаһан нумизматика диэн. Нумизматика уопсай аатыгар киирэр. Оттон ол дьэ дьикти үчүгэй булумньубут да. Кырдьык даҕаны ханнык эрэ хос эһээн дуу эбээн дуу уурбут буолуо арааһаттан барахсаттар хара күҥҥэ хаһааннахтара диэбит да. Хата ол мэник киһи бэккэ тайаммыккын. Син эмиэ туох эрэ төрүөттээх буолуохтаах буолла диэбит да. Дьикти үчүгэй төрүөт эбит. Онтон дьэ бу билигин эн бүгүн биһиэхэ аҕалбыт коллекцияттан быһа тардаҥҥын эмиэ дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр, ааҕааччыларбытыгар билиһиннэриэ түһүөм этэ. Оттон бу курдук бу монеттарбын ахалтаатым уонна бу кэнники хаччы туга сайдан билин бу пластиковайга көстүбүт Ол пластиковай хаччы көһөн эрэбит. Памятные десятирублевые монеты диэн альбом бар. Онно бу кэнники таххабыт хаччылар мунньубутум. Көрдөрдөхө бу биметалл диэн билин ааттанар. Бу иһирдьэ өттү үрүҥ, тас өттү буоллаҕына алтан курдук дии. Ол онно бу уонна хоккуойдар таххабыттар элбэх баҕайы. Уонна бу кэнники эмиэ таххыбыттар бу бааллар. Онон бу иһин үксүн барытын хомуйдум. Ону кытта бу 1912 сыллаахха буолбут Аҕа дойду сэриитигэр ананан таххыбыт хачылар бааллар. Олор эмиэ бу барытын көрдөөн буллум. Маннык альбомнар таххаллара үчүгэй баҕайы, холобура киһи сааһыланарыгар ата үлүбээх хомуйбат гына. Бу уола кыайыы кэннэрэ. Бу буоллаҕына Хевискэ сүүс бириэмэтинээҕи хаччылар. Өйдүүрбүт буолуо, соккуобайдар. СССР бириэмэтинээҕи. Вот бу биэс соккуобайдаахтара пока суохтар. Уонна атын тэһин үксүн буллубут. Уонна бу суча гиэннэрэ бааллар. Билэргит буолуо. Элбэх киһиэхэ баар буолуохтаах маннык. Уонна бу кинигэҕэ да бу коллекция туһунан Иннокентий Иннокентьевич суруйбут кинигэтэр элбэх коллекционер таххыбыта, онно эмиэ биһи киирэн турабыт. Дьэ, Анатолий Ивановичтан өссө биир ыйытыы баар. Утумнааһын диэн баар буолааччы, ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ онно холобура эн оҕолорун эйигиттэн утумнаан дьэ ким эмэтэ бу коллекционированиенын, коллекциялааһынынан дьарыктанар дуо диэн. Ааха, дьарыктанан буоллаҕа дии. Оҕолортон кыыһым Аля таас мунньа сылдьыбыта. Уонна хайа баҕарар оҕо кэмпиэт суутун мунньар. Аха, уонна кэмпиэт шоколад суутун элбэҕи мунньубута, онтон улаатан пока тохтотон истэ. Уонна бу уолум Миша бу ложкалары хомуйбута, бу билин эмиэ аҕалан көрдөрөн турабын. Холобура, ложканы кини тоҕо мунньубута диэтэххэ киһи барыта туттар мала хаамай туттар мала ложка буоллаҕа дии, биһиэхэ аһыыр баар буолар инструмент буоллаҕа дии. Ону бу хаамай былыргы хос эһээбит ложката баар, бу мас ложка, ону Биһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥэ таах раритет курдук хаалан хаалбыта. Ол онтон саҕалаан кини бу ложкалары мунньан киирэн барбыта. Уонна бу курдук мас ложкалар бааллар, тимир ложкалар бааллар, бу туой ложка баар уонна бу билигин аныгы олох сиэринэн бу пластиковай ложкалар эмиэ элбэх көстөн эрэллэр. Манна алта уонча ложка баар дуу примерно. Арааһынай ложкалары барытын муста. Тону биһи эмиэ халкыхпыт буоллаҕа били улаатан үлэһит буолан баран хаалбыта. Уонна атын иһиргэ билин куоракка үлэлии сылдьар. А так тун бэйэбит бу эмиэ халхаан мунньабыт. Наһаа дьикти үчүгэй иккис коллекция эбит. Бу аныгы олох сиэринэн бу пластиковай карталары эмиэ мунньан эрэбит. Билигин хаччыбыт да барыта пластиковай буолан хаалла. Билигин бу пластиковай карталары араанай дисконтнай диэн, бонуснай диэн араанай бу карталары мунньабын. Ахсаана күүстэн таҕыста. А так бу көрүҥүттэн бу хоркотун аҕаллым. Ону көрүөххүтүн сөп, баһаалыста. Билигин оҕолорго мунньалларыгар холобура бу карта мунньарга эмиэ наһаа интэриэһинэй. Холобура уонна чэпчэки да буоллаҕына дьоҥҥо барытыгар арааһынай баар уонна онтон мантан буларга үчүгэй табыгастаах. Илдьэ да сылдьарга олус табыгастаах. Анатолий Иванович бу бүгүҥҥү аҕалбыт коллекцияҕыттан саамай сэдэх уонна дьикти экспонат ханныгы көрдөрүөххүн сөп Бу ложкаларга, ото бу Германията кэлбит ложка бар. Бу көрүллүк курдук икки киһи ойуулаах хас сыллааҕы билэ точно биллибэт. А так туох материала эмиэ үчүгэйдик биллибэт, металлическай бэйэтэ. Стоп көрдөххө ыйааһыннаах баҕайы. Ким эрэ кэһии гынан аҕалбыт Это бу куоракка коллекционердартан булан ылбытым уонна атласпытым. Онно куоракка холобура коллекционердар баскыһыанньа аайы мусталлар, онно атыылыыллар, онно атастаһаллар. Онно ити ДК Кулаковского мусталлар. Урут туоха музейга мусталлар этэ. Оттон хаччыларбытыгар? Оттон бу хаччыларбытыгар буоллаҕына бу монеттарга бу билигин барыта бааллар курдук. Бу СССР кэннигэр бааллар. Холобура бу билигин көстөрүнэн бу бу кэнники таххыбыт бу аатырбыт дьоннор кэннэрэ бааллар бу серия. Бу серияҕалар олох аҕыйах дьоҥҥо баар быһыылаах. Уонна бу биэс соккубайдаахтан холобура олох була иликпит. Уонна бу аатырбыт били биэс соккубайдаах шайба диэн баар улахан билэллэрэ улуу били Өктөөбүскэ революция хэттуон халыгар таххыбыта дии. Биэс соккубайдаах баар этэ ол олох бэйэм эмиэ була иликпин пока. Хатаак дьоҥҥо баар эбит. Көрдөөчүкти. Итини дьэ көрдүүргэр төһө бириэмэ барарый, хайдах көрдөөн булаҕыный, ото коллекционердартан киирэргин түмсүүлэртэн хайыгын булаҕын, онно өссө хайдах булуоххун сөбүй? Билин WhatsApp диэн баар, дьонтон билсэр көсөр буоллахпыт дии. Телефоннаһан уонна табаарыстартан. А так киһи киһини кытта билсэр, онон табаарыстар да бэлэхтэрэ элбэх аймахтар булан биэрэллэр. Холобура, ол пластиковай картаны куоракка киирэммин День города киирэн быыстапка буолбутар онно биирдэ киирэммин эмиэ бу туохтары туруорбутум карталарбын онно элбэх картаны эмиэ дьонно кэлэн көрөн интэриэһиргээн бэлэхтээбиттэрэ. Бөт наһаа үчүгэй. Дьэ мин бу көрөөччүлэрбэр, ааҕааччыларбар этиэхпин баҕарабын. Ханнык баҕара саха киһитэ өттүк харалаах, тутуурдаах буолааччы, ол курдук холобура саха киһитэ ыалдьытымсах уонна кэһиимсэх буолааччы вот да. Онон дьэ бу эһиэхэ туох эмэтэ дьикти баар буоллаҕына, баһаалыста бу Анатолий Ивановичка көрбүккү курдук кини коллекциятыгар бука баһаалыста бэлэх гынан биэрээрин диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын түгэнинэн туһанан. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ маннык биирдиилээн ол бу хамыйах да буоллун, ити ложка да буоллун Онто сылдьаллар буоллаҕа дьыбыт да. Манна уох коллекция уохтар, оннуттан этэргэ дылы таах хаалаллар. Онтон манна бу коллекция киирдэхтэринэ төһөлөөх элбэх киһи көрүө, дьиктиргиэ, соһуйуо этэй диэн. Оннуттан маннык диэн ыйытыы баар. Дьэ бу коллекционер буолар диэн эйиэхэ тугу биэрэр уопсайынан? Туох санааттаан маннык дьэ бу умсугуйан туран бириэмэ бөҕөтүн ылар буолуохтаахпыт да. Аны Эн тоҕо оннук дьарыктанаҕыный уонна эйиэхэ тугу биэрэрий диэн Киһи, киһи барытын интэриэстээх буолуохтаах буо. Ким эрэ бултуур, ким эрэ тэллэйдиир диэбиккэ ким эрэ тугу эрэ хомуйар. Хайаттан киһи барыта хомуйар. Онон бу именно ол бэйэм хаҕалааһыммын да кэпсээбитим. Ол булумньуттан хаҕалааммын хос аймахтарым ол булумньуларым булан баран монеттарын булан баран хаҕалаабытым. Манна Киһиттэн били куһаҕан дьаллыкка ыллаттарбат онно бу оҕолорго особенно үчүгэй. Холобура, дьарыктаах киһи били куһаҕаҥҥа ыстыбат буоллаҕа дии. Ээ, оннук аһа. Онно этэллэр дии, сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар коллекционер буолуон сөп диэн. Онон биһиги ааҕааччыларбыт, оҕолорбут хайдах хаалыахтарын сөбүй, кинилэргэ туох сүбэни биэриэн этэй холобура дьэ. Коллекционер буолуохха туох нааданый дуу, таах борусталлым даҕаны мунньан барыахпын син дуу. Интэриэһиргээбиккин ту мунньан барыаххын сөп онно буоллаҕына холобура киһи билбэт элбэх буоллаҕа дии. Мин эмиэ хаҕылыырбар бастаан олох билбэт этим. Онтон дьону көрөн, кэпсэтэн элбэхтик онно-манна баран кэлэн сылдьан уонна махтаныам этэ бу библиотека үлэһиттэригэр уонна музей үлэһиттэригэр. Тоҕо диэтэххэ библиотеката кэлэммин элбэх кинигэни ааҕан, бу коллекционердар туһунан эмиэ кинигэҕэ, хаһыакка булан, ааҕан, көрөн-истэн эмиэ наадыйарбын хаста да буолан турардаахпын. Уонна музейдар эмиэ элбэхтик көмөлөспүттэрэ, холобура сүбэлээн-амалаан. Уонна бар, барарбытыгар кэлэрбитигэр эмиэ холобура онно бааллар үһү, манна бааллар үһү диэн коллекционердары киһи бэйэтэ таах хайдан эрэн булбат буоллаҕай. Ону ити дьонтон истэн, информация ылан буларга үчүгэй эбит. Биһи улууспутугар коллекционердар түмсүүлэрэ баар дибит. Онно ол онно холобура хайдах тахсыахтарын сөбүй, туох эмэ оннук кэпсэтии игин буолар, түмсүү буолар игин бытта. Ол оннука холобура оҕолор уже коллекциялаах буоллахтарына холобура хайдах киириэхтэрин сөбүй игин эбэтэр ыйыталаһыахтарын сөбүй диэн эмиэ ииттэн ыйытыахпын баҕарабын. Ватсапка холобура ити баарбыт, группалаахпыт бэйэбит. Онно ол Группаҕа таата? Группабыт аата Абылаҥ диэн. Абылаҥ диэн өйдөөн кэбиһэр коллекционердар кинилэринэн. Онно бэйэбит холобура мустаммыт атастаһабыт, сүбэлэһэбит, кэпсэтэбит. Онно бу оскуолаҕа обычно оҕорооччубут, бу лицейга моя орто оскуолатыгар Ларионов аатынан оскуолаҕа эмиэ хаста да быыстапкалаан турабыт. Онно кэлэн холобура оҕолор билсээччилэр, көрсөөччүлэр кэпсэтэллэр. Онно эмиэ холобура көрсүөхпүтүн сөп буолла дии. Билигин оҕолор бары ватсабы, инстаграмы хаһан олороллор билэллэр ахай онон дьэ бука баһаалыста абылаҥ түмсүүгэ интэриэһиргиир буоллаххытына ылаҥҥыт көрөн, суруйсан, ыйытыыларгытын ыйытан, хоруй ылан коллекционердар туохтарын эрээттэрин хаҥатыаххытын, кэҥэтиэххитин сөп. Чэ уонна былаана биһиги бүгүҥҥү көрсүһүүбүт үөрдүн эһиэхэ өссө маннык бу биһиги улууспутуттан биһиги нэһилиэкпитигэр олорбут, үлэлээбит журналист, суруйааччы Иннокентий Иннокентьевич Неустроев наһаа үчүгэй кинигэ таһааран турар коллекция уонна коллекционердар диэн. Бу кинигэ биһиги Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа коллекционердар түмсүүлэрэ тэриллибитэ сүүрбэ сылыгар ананан тахсыбыта 2012 сыллаахха. Дьону Олох бастакыттан бу коллекция диэн тугуй диэн, коллекция сүрүн көрүҥнэрэ диэн, коллекционердар дьэ хайдах дьоннорун кимнээҕий, туохтан хаҕалаабыттарай диэн, Саха сирин коллекционердарын туһунан аан бастакы коллекционер ким этэй диэн бу Михаил Федорович Габышев диэн киһи саха бастакы коллекционера эбитчэ. Итинтэн даҕаны араас үчүгэй интэриэһинэй фактары бу билиэххитин сөп уонна бу Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун коллекционердар тустарынан эһиги ааҕыаххытын уонна билиэххитин сөп. Бу биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт коллекционер историяны олоҕу чинчийээччи диэн Анатолий Иванович туһунан манна эмиэ киирэ сылдьар уонна кини уолун Миша Егоров туһунан эмиэ бу ньуосканан аан дойду дьону барыта туһанар диэн ыстатыйа эмиэ киирэ сылдьар сөп. Онон бу кинигэ библиотекаҕа баар, баһаалыста ылаҥҥыт көрүн, туһанын, ааҕын. Уонна Биһиги эмиэ бэккэ билэр, киэн туттар киһибит Иван Васильевич Мигалкин, поэт, дьикти дьарык диэн орто уонна улахан саастаах оскуола оҕолоругар анаан таһаарбыт Дьокуускайга бичик кинигэ кыһата 2003 сыллаахха бэчээттэммит кинигэтэ баар. Манна оттон кини өр сылга бэйэтэ муспут коллекциятын, ону тэҥэ араас малы-халы мунньар дьон тустарынан сүрдээх үчүгэйдик кэрэхсэбиллээхтик кэпсиир уонна бу кинигэ уратыта диэн сүрдээх үчүгэй маннык цветной вкладыштаах хаартыскалардаах ол онно дьэ биһиги бу туох дьикти баарын көрөр холобура бу ВСВКский комитетин бэлиэ наҕараадалара диэн комсомол сүүс сыла буолаары турар онон дьэ холобура интэриэһиргиир дьоннор мантан эмиэ көрүҥҥүт билиэххитин сөп бу Киин комитетын бэлиэ наҕараадалара бу Лев Толстой, Александр Пушкин диэн оҕо сааһым аккырыыккалара диэн наһаа үчүгэйдик бу цветной хаартыскаларынан киэргэтии баар кинигэ толорон биэрии. Хаччылар диэн бу Белоруссия хаччыта диэн Значоктар диэн Уус Алдан улууһугар анаммыт значоктар диэн. Бу кинигэттэн үрдээх элбэҕи билиэххитин сөп. Дьикти дьарык диэн Мигалкин кинигэтэ. Уонна аан бастакы олох эмиэ коллекционердар тустарынан тахсыбыт кинигэ Егор Васильевич Федоров коллекция кэпсиириттэн диэн 1998 сыллаахха Саха сиринээҕи кинигэ издательствотыгар тахсыбыта. Манна оттон эмиэ туох коллекционирование диэн тугуй диэн, коллекциялааһын диэн тугуй, хайдаҕый диэн мунньуу араас көрүҥнэрин эһиэхэ билиһиннэрэр бу кинигэҕэ Егор Васильевич Федоров. Бу кинигэлэр библиотекаҕа бааллар. Баһаалыста кэлэҥҥит туһанын, ылласын, ааҕын, билиигитин хаҥатын. Коллекционер диэн таах бу маннык малы эрэ мунньан кэбиспэт киһи. Бу маллар тустарынан историятын, Тугун барытын наһаа үчүгэйдик билэр, үөрэтэр, көрөр, истэр киһи буолуохтаах уонна атын дьоннорго ол туһунан сүрдээх үчүгэйдик тиийимтиэтик кэпсээн, бэйэтин билиитин дьоҥҥо үллэстиэхтээх дии саныыбын. Онон дьэ билиигитин хаҥатын, элбэхтик кинигэтэ ааҕын, билин, көрүн. Уонна бу Анатолий Ивановичка бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махталбыт уонна эйиэхэ элбэх-элбэх өссө коллекциян элбии турдун, үрдээх дьикти сэдэх булумньулар көстө турдуннар, эн олоҕун этэҥҥэ үчүгэйдик доруобайдык сыдьаҥҥын уһун-уһун дьоллоох буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдим. Баһыыбалар.